Гьуьрметлу юлдашар ва райондин мугьманар! Акъатзавай йисан эхиримжи йикъара райондин центрда куьгьне йис рекье тунин ва цӀийи 2020 лагьай йис къаршиламишунин шад мярекатар кьиле фида. 30 лагьай декабрдиз йикъан сятдин 11-даз Кьасумхуьрел СтӀал Сулейманан скверда гъвечӀи аялар ва школьникар патал аялрин махсус программа кьиле тухуда. Адан нумрайрик аялрин яратмишунрин ва музыкальный школада тербия къачузвай аялрин манияр, кьуьлер, паталай теклифнавай аниматоррин къугъунар, зарафатдин сегьнеяр ва савкьватар паюн кутунва. Йисан эхиримжи юкъуз, 31 лагьай декабрдиз, ЦӀийи йисан гурлу мярекат райондин культурадин кьилин дараматдин гьаятда цӀийи йисан ёлкадин патав кьиле фида. Йикъан мярекат сятдин 1-даз башламиш жеда. ЦӀийи йисан мярекатрин программадик тебрикар, машгьур манидаррин нумраяр, кьуьлер, жуьреба-жуьре конкурсар, лотерея ва суалринни жавабрин акъажунар кутунва. ЦӀийи йисан шад мярекатра вири районэгьлийривай иштиракиз жеда. Буюр ша, играмибур!